Bakay! Nagkapisan? Madipay. Ay, kapay. Ando bubra, may matiman lang yun. Ay, naapaw. Dato'y kalanghayam. Kapay. Yeah. Ay na, bigbigat. Nagpapapintas ka na sa manin bakay. Amok Siyempre, man ti pagturo nga maun. Mapangkaman jay tersina ni Marituyang maun. Mapangkay man ang chichismisin aya. Amom lagarudan, damagam Ay kay. naapo bakay. Hanga makumplito ti aldaw yawn nga di kayo makapagchismis. Ay na, lakay, agsakita. Inaramid Anak yung na. abisyo daytan. Bakit di ka pa'y nakalablaba? Tambak jay labaam di tanay. Kay kararag mo agamin nga, ginit ta, anong labaan. Ay naapo, data init-init iti palpaluso mo. Damot ti dryer bakit niya ti sir-serbi jay dryer. Ay naapo bakit. Una inyo data mapan agmarmaritis di ta kay sa dagiti trabaho yaw. Talaga kas talakay. Hmm. Di ka pa'y agyaman, tamagamgamit ko daytay, ti kandidaturam. Ay naapo. Kaya mo nga rod nga hanak apan nagchismis kan agkalap. Kalap tay. Chismis. Kawang ti pangnerperdida kanya. Day. Ay apo. Ay bakit. Dagayam ti idamag ko man. Di ka makaungungot hindi pa ilang rabeay nga maburbur siya anak. Dakay nga chismosa. Oh. Agkarkararag kayo mo ba? Kasyempre, alangan. Ang paisika lang, ti agkararag. Kasano ngay may ti pa nagkararag yung may? Ikarkararagan yaw, dati pa nagchismis yaw? Alangan. Ina. Kasyempre, matik, Ina. Sumpay, kaya mga denggan ti kararag nila kay. Sige man, kahit kung mga denggan ti pa nagkararag iti chismosa, bakay? At dagamin ti inaramid nga mingakwan. Kas lang pagsurutan mi bata, no? Yeah. Talagang kumbaga kat uniform. No, di mangrugi kami nga agniting dahil ti kararag. Mi, doon no, di agkikita kami bago kami agchismis, agkararag kami. Ano, mabindisyonan mo, Mabindisyonan pa yun, di pa nagchismis yawn. Kaman ata, no, kwa, effective. Kaya mga denggan. Ala, sige manggaraw, dengge man data kararag ti chismosa. Kastoy lakay, muna, talaga mga gyamang kami, Apo, agyaman kami, tanasanon at kami nga kanayon. Sapay ko mapakawanda kami, dagiti, kadagiti, ad-ado nga chismis mi. Tata apo, idaw-dawat mi nga, papigsaan pay kuma. Titumang mi. Tapnon, mabailan mi, ti agronda, manipod, amyanan, abagatan, laud, at patingga, tidaya. Kinkastamet, nga mabailan mi, mabantayan ti kabibiyag, dagiti karuba. Apo, talaga nga, ikararagyo pa, iti panang bantayo, iti kabibiyag ti karubayaw. Dengam agamin nga naman pas. Papigsaim ka di apo, akinanayon, ti pagdengag mi. Tapnon, mangagang mi, dagiti amin nga istorya. Palit nawang pa'y kadiapo, dagiti matami. Tapnon, masiputan mi, dagiti pasamak, itaglawlaw, hanggang iti sabali nga barangay. Dahito iti kang runaan talaga nga ikarkararag mi. Na, dadapay kang runaan na. Iyada yung kadiapo, dagiti bibig mi, iti pan nakabalin ti pasma. Ay, wag ngagpaisaw. Data prone kayo dita bakay. Ama, iyada yung kadiapo, ti bibig mi, iti pan nakabalin ti pasma. Tapnon, mabailan mi, nga iwaras ti chismis, nga awan kurang na, ngimado iti sobrana. Natawaan mo gamay. May aman day takararagyaw. Labay. Ikan na kami kadi, iti kinasirib, nga agaramit, kin agimbento, iti istorya.
Aman. Papigsaim ka di, ti radar. Ken signal mi, tapnon saan kami nga maudi, iti amin a klase a balita. Ikan na kami kadi, iti napupuskol pay nga rupa. Tapnon, awan ti kabain mi, nuda kami ti agistorya. Maya, papigsaim kadi, ti salun at mi. Tapnon mabailan mi, ti agpuyat, mang perdi, iti biyag, iti tao, karunan, iti karuba. Talaga ganda gayam ti kararagyaw nga sismusa. Tuon dapat lang alakay. Ampay, kapoy. Sismusa nga rob. Dapat na kami na.